OK ເນາະ ຕາຍເນາະ ເລີຍລໍຊາຫ້ອງ ກຸງກາໝູ ເລີຍໝູ ເລີຍລໍປະຕະປະ ເລີຍແຄ່ນັ້ນຫັງກໍລໍໃຊ້ເລີຍຫັງໄວ້ຈ້າ ເດີ ໄອ້ບອກເດີຕາຍ ຕາຍເນາະ ຕົວເກຍ ເກຍ ເກຍ ໄອ້ບອກໝູ ເກຍ ເລີຍແຄ່ນັ້ນ ເກຍ ເກຍ ໄອ້ບອກໝູ ເລີຍແຄ່ນັ້ນ ລໍຢາຍັງ ກູຊິເປົາໃຫ້ ລູກແຂນຕີ ລູກແຂນຕີ ຕາຊິມາ ເລີຍແຄ່ນັ້ນ ເລີຍກູລໍຊິນດີ ຊິນດີ ຊິນດີນະ ຕາຊິມາ ກູມົວ ແທນທີ່ອີໂອ ລູກແຂນ MG ຮອດລູກແຂນທີອອ ລູກແຂນ BOG OK ລູກແຂນ BOG ຮອດລູກແຂນ MG ລະຕໍ່ຕົວ ລະແກວໍຕົວ ຫັງຈະເປີແລ້ວ ເອົາແທ້ນ້ອຍ ໂອ້ ຫັງໝົດໃຈ ລະຈະແທ້ນ້ອຍ ລະຈະແທ້ນ້ອຍ ລະຈະຕົວ ມູຊິຕົວ ຮູ້ທີ່ໜຶ່ງກູຊິ ຕາຊິມາ ກູວ່າກູໄດ້ມາສອງກິໂລ ຈາກຕົວຊິ ຕົວ ໂອ້ຍ ຕົວໂຈເກັນ ຕົວໂຈຊິ ຕົວມາຫັງເລີຍ ມາຫັງເລີຍ ມາຫັງເລີຍ ຕົວຢາກຊິຈໍເລີຍ OK ຮອດ MG ຊາຕາຍ ຕາຊິເນາະ MG ມາບໍ່ເລີຍ OK ແຕ່ເນາະ MG ເລີຍຕາຕອມບູ ແຕ່ເນາະ ເລີຍຕາຕໍ່ລອຍດາກາລອຍ OK ແທນ BOG ຕາຕໍ່ ມຸຍຕູລອຍດາກາລອຍ ໂອ້ຍ ຕໍ່ກີຕູເລີຍ OK ແທນ MG ຕໍ່ກີຕູເລີຍ ຕໍ່ກີຕູເລີຍ ເລີຍແທນຊົວອີຫຼັງເລີຍ ເລີຍແທນຊົວ ເຍນເນາະ ຊື້ ຊິເປົາເສຍເຍນເນາະ ຕົວລິຈາ ໂອ້ຍ ປືດໄກບໍ່ເລີຍ ດູຈາຊື້ ຕົວ ຕົວ ແຕ່ເນາະ ເລີຍແທນຊົວເປັນຫຼັງດຽວ ມືເປີ ຄົນໂນເລີຍ ເອົາ ເອົາ ບໍລິຈາຊິຕົວ ໂອ້ຍ ໜຶ່ງໄມ້ຮູ້ເລີຍ ເລີຍຈີເລີຍ ມອງຫັງເລີຍ ຮອດ ໂອ້ ລໍເລີຍປານຕົວອີຕູເລີຍ OK ໂຊເກອອນຫຼັງຕອນໜຶ່ງເລີຍ ຕົວຕາເຮົາ ໂອ້ຍ ໄກບໍ່ຊິເຕີ ສັນຍາລຽນເລີຍ OK ຄົນໜຶ່ງດຽວ ໃຊ້ໃຫ້ໜຶ່ງຫັງຈ້າ ສີມືໂຢໄກ ເຊຍໂຢໄກບໍ່ ປຶກໄກບໍ່ ໂອ້ຍ ດອກເລີຍ OK ແທນເນາະ ຍັງເລີຍ ແທນ BO OK ແທນ BOG ຍັງເລີຍ ເຢ ເຢເນາະ ເຢ ແທນ G ແທນ MG ແທນ MG ເລີຍຊື່ OK ແທນ MG ເລີຍ ກູເຕົາອີຂຽວໝູ ແທນ B ເຊຍ BD ເຊຍ BO BDG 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 ຈະໄປເປັກຂຽວ ເປົາຂຽວ OK ໃຊ້ໝູໃຊ້ອອດເທນ ຫັງໝູໃຈ ເລີຍລໍຢາຍັງເສື້ອຊິເປົາ ສາມາດເຍາະແຕ່ເລີຍ ລຳບູເຍາະແຕ່ເລີຍ ຫັງບໍ່ເນາະ ເຕີ ຕົວດຽວ ເຄືໂມອີແທນຊື່ເທຍັງເສື້ອ OK ຫັງຈັບເລີຍແລ້ວ ເອົາເທນເນາະ ໂຕໂຕຢູ່ຈ້າເລີຍ OK ໂຕໂຕຢູ່ຈ້າເລີຍ ໂອ້ຍ ໂຈເກຕູຕາໂຮໂລ OK ດອກເອົາຕົວ ໂອ້ຍ ແທນ MG ດອກເອົາ ແທນ MG ອີຕູຕົວເລີຍ ຊົວ ໂອ້ ແທນ MG ອີຕູເຍາະເນາະ ຕົວເຕົ້າ ໂດນຈາຊື້ ຕົວເຕົ້າ ໃຊ້ແທນ MG ຕົວ ຕົວ ເອົາ ເອົາ ໂດນຈາຊື້ OK ສັນຍາກັນເລີຍ ໂອ້ ໂຈຊັບເລີຍ ຕົວ ໂອ້ຍ ໂຈເລີຍ ດາກາ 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 ໂອ້ ໂດ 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 ຕາຊິເນາະ ເລີຍແທນເນາະ ຕາຕໍ່ ບູ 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 ອາຕົວຢາຫຍາເກິງໂກລີ ບູ ບູ ໂດນຈາຊື້ ອາຕົວ ອາຕົວ ໂອ້ຍ ຍັງເກີຍ OK ເລີຍແທນ BDG ຕາຕໍ່ ໄລ່ອອກເກີຍ ຮອດເລີຍແທນ G ເລີຍແທນ MG G ໄລ່ OK ເລີຍແທນ MG ເນາະ G ເຮົາເດ ເລີຍລະເປັນເລີຍລະເປົາເລີຍ ຕາຊິມາ ຕູນອນໜຶ່ງ ໂຍນີໜຶ່ງ ຈິມົມເບເຊີ OK ເປັນເດີ ໃຊ້ແທນຕີ ແທນຫັງຊັບເລີຍ ແທນ D ແທນ BDG ແທນ BDG ແທນຫັງຊັບເລີຍ OK ພໍແທນ G ແທນ MG ແທນ MG ກໍແທນຫັງຊັບເລີຍ ຊິມາ ເສຍຊິເປົາ ເສຍເລີຍ ໃຫ້ເລີຍແກລອຍຈ່າຍຈະລະຮອນເທົ່າເດ້ OK ເຕເນາະ ແທນ BDG ຕາຕໍ່ຕົວ OK ລຸງເບເນາະ ຈີເກິງໂກ ໃຫ້ຕົວຍົວເກິງໂກລີ OK ໂອ້ ໄກວໍຈິເຕີ OK ໄອ້ວໍຕາກັງເທົ່າເລີຍ ເອົາ ອຸລິຈາ ອີຕູຫັນເທົ່າເລີຍ ອີຕູເງິນອາການຖອຍ OK ຕາຊິເນາະ ເລີຍແທນ BDG ດອຍຕົວ OK ຕາຊິເນາະ ເລີຍແທນ MG ຕາຕໍ່ຕົວເລີຍ ເລີຍແທນ MG ຊົວ ເລົາຫຼັງດຽວ ຊິເປົາ ໂອ້ ໂດນຈາເລີຍ OK ຫັງຊັບເລີຍ ເອົາແທນເນາະ ໃຊ້ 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 ໝູເຕົາ ໂດນໃຊ້ໝູຈາ ເອົາແທນເນາະ ຫັງຊັບເລີຍ OK ເປົາຄົນໂນ ໂດນຈາຊື້ ງາໝູເຢເລີຍ ຕາຊິເນາະ ໂອ້ຍ ດາກາ ອີເຕກໍໝໍດູເລີຍ ໂອ້ຍ ດອກເກຕົວ OK ເລີຍປານເນາະ ໂຊກິນຫຼັງ ໂອ້ຍ ເລີຍປານເນາະ ໝູຕີ ໂອ້ໂຫ ແທນເນາະ ຫັງຊັບເລີຍແລ້ວ ແທນເນາະນະ ແທນ BDG ນະ ຫັງຊັບເລີຍແລ້ວ ແທນ BDG ນະ OK ເລີຍແທນເນາະ ກໍແທນຫັງຊັບເລີຍ ລະຊິມາເລີຍຕູ ຕູເຈີ ເລີຍລູກແຂນຈະລອງກາຍ Video no neeg tsis qhuav yom. Ok, yog tias leej twg xav saib no ces pab kuv like kuv share kuv tiv tam lus thoob YouTube na yom. Ok, lawv keb no, lawv keb no cas khw, thaum no kuj khw kawg thiab, cas mus txog hauv cas tua tsis vaim lawv pab tod yom, ntshe lawv pab tod heev dua. Ok, BDG tuaj lawm. BDG, BDG kuj tsis tau ntshai yom, BDG kuj npuv rau yam tsis tau ntshai leej twg li. Ho MG tab tom tuaj lawm. Cas khw li MG zoo tshee tsheej ne. Ua, ob leeg npuv MG yom. MG yawg mos ib tab tom khiav lawm. Thai Lan tso, Thai Lan tso. Ok, tam no zoo cas xwb. Nram qab lawm, tua, ntawm ko. Ok, tam no nkawd ob leeg kuj npuv dua ib leeg yom. Ke mas yuav tsum ob leeg npuv ib leeg mas thiaj mus tau yom. Ok, tam no nyob nram qab los yeej tsis muab li yom. Ua, lawv them MG nrog kiag tus yom. Tua. Ua, mas tua tau hauv ib teg lauj. MG mas tua tau hauv ib teg yom. Ok, nws kaib vos ncig nws yom, nws pab ntshav tab sis mas nws ntshav tas lawm. Zoo cas xwb. Ua, nrog kiag lauj. Ua, them DG yeej kiag yom. Them DG them heev tshaj plaws yom. Tsis paub hais tias them yeej nyob rau zaum no yom. Ok, lawv them no ntsia li ntxim li lawv tsis sua keej tab sis mas cas lawv npuv heev tag npaum yom. Ok, peb cov Hmoob kuv ntseeg tau tias yeej cov keej no yom, tib co keej keej xwb. Cov Hmoob no yom, cov no yog tib co tua tau xov tooj no yom, lawv yeej tsis muaj cov tua qhov li yom, tab sis mas heev tiag tiag yom, tus kav vos yom, heev tshaj plaws li. Them MG ces tam sim no ces tshee li tshee xwb yom, tsis paub ua cas li lawm. Os, them MG tuaj lawm. Them MG tuaj lawm, tab sis mas peb mus saib rau them BDG no yom, them BDG kuj npuv dua yam hnyav tshaj plaws tuaj thiab. Zoo li cas xwb, zoo li cas xwb. Tam sim no lawv tuaj sib cawb kiag no lawm. Ua, yau, tab tom tua, BDG tab tom tua huas yom. Ok, kuv xav mas yog lawv ob them no npuv heev no mas lub sij hawm lawv sib tua kiag ntawd mas lawv haj yam heev. Ua, yau, tsaug kiag sab lawm, sab lawm, sab sab lawm. Ok, lawv them MG tab tom pab ntshav hov yom. Ok, kuv lub xav nyas liab lawm. Tsis paub ua cas li, lawv them MG yog no ntog yom. Ok, os, them BDG no heev tshaj plaws yog no. Ok, lawv kuj cav pais plaub toj xwm na yom. BDG yog no kuj tau xya khiav yom, heev tshaj plaws yog no yom. Os, heev tshaj plaws yom. Yog tias leej twg xav tua nrog nws ces cia li tsoo nws tus ID no tau yom, tsoo nws npe no tau yom, yeej tawm yom. Ok, tam sim no lawv them BDG tau tsib yom, lawv them MG no qhov tau yog xoom thiab yom. Lawv them MG no zoo li ib tug tsis liab suab, ho lawv leeb txhua tus yom. Lawv yeej tseem leeb txhua tus tab sis mas cas zoo li lawv tsis heev li. Ok, lawv them BDG no them heev tshaj plaws. Tab sis tsis paub yog lub sij hawm lawv mus tua kiag, cav mus tua kiag mus thuaj pais ntawm saum lawv puas keej yom. Lub kuj muaj ib co neeg lawv tua no lawv kuj keej tab sis mas lawv mus tua kiag mus npem li mus loo lab no kiag lawv kuj tsis keej yom. Ok, ntawm no lawv kuj npuv rau yam tus ntshai tshaj plaws tuaj rau saum yom. Ntawm no them BDG npuv lawm, BDG npuv lawm. MG tab tom tua heev. Ua, yau, tam sim no BDG ntog kiag ib tug yom. Ok, ua, yau, tam sim no MG taub hau tawg kiag lauj. Ua, yau, BDG nyas kiag sab nrad los MG taub hau tawg kiag yom. Ok, tam sim no lawv them MG tshuav peb leeg yom, ho them BDG ces tshuav kiag ob leeg xwb yom. Ua, tsis yog, MG tshuav ib leeg xwb. Puas yog ne? Tsis paub yom, tam sim no xav nyas liab heev na. Ok, tam sim no lawv them BDG tshuav ob leeg yom, ho lawv them tshuav ob leeg tab sis mas ib tug ntog lawm yom. Ok, seb nws puas los pab rau nws tus pheej li cas yom. Ua, yau, ntog kiag lauj tam sim no. Ok, cav pais 1-5 lawm. Tej zaum them no tej zaum lawv 11 tuaj yom. Them no them heev tshaj plaws thiab yom. Mus saib seb puas heev ua cas yom. Ob them no, ob them no npuv yam tsis tso tseg kiag yom, heev tshaj plaws ob them no. Heev tshaj plaws li. Lub xav tias zaum no lawv swb, zaum no lawv ok na yom, lawv tsis yeej swb li. Saib mus seb mus heev ua cas. Ok, xav nyas kuj liab tsawv thiab yom. Yog no yog heev tshaj plaws los, heev tshaj plaws yom. BDG, au, cas yog ntse no lawm. Ok, tam sim no lawv them no kuj tuaj yam uas tshaj tshaj plaws, tuaj yam tsis tau ntshai leej twg tab sis mas cas yog no ntau ua ntej li xwb yom. MG, MG kav vos tsis tawm lawm yom. Ok, xav nyas liab heev yom, lub sij hawm no neeg tuaj kev coob heev lawm. ອໍ 1到7了啊。Saib seb them MG yeej tsis yeej yom. Tam sim no them MG muaj ib tug ces nyob puag saum tsev lawm. Tam sim no BDG nto ib tug yom. BDG kuj npuv tau yam tso siab lug thiaj li nto ib tug lawm. Ces BDG tab tom nce nkag mus pab lawm. Nws cas xwb, tshuav ob tug ob xwb. Ua tsis yog. Ces lawv them MG tshuav ob leeg xwb, lawv them MG. Tau tag kiag tug. Ok, tau tag kiag tug lawm. Tab tom pab heev, tab tom nkag los npuv ob yog nto kiag lauj. Tshuav ib tug ob xwb, saib mus heev npaum cas na. Tam sim no nkawd tab tom npuv no, tab tom npuv hnyav tshaj plaws. Tam sim no na, MG tab tom npuv rau them BDG tshuav ib leeg yom, BDG tshuav ib leeg tab sis BDG nkaum saud, saib mus he zoo saib mus li cas. Nkag mus lawm, nkag mus lawm, nkag mus lawm, nkag mus ze ze lawm, nkag mus ze ze lawm. Nyob ntawd ne, nyob ntawd ne. Nkag mus lawm, nkag mus lawm, nkag mus ze lawm. Tuaj, nws pab qhov no yom. Ok, nws kuj li ntau yam coob tshaj plaws. Tuaj, tuaj, nto ib tug yom. Tam sim no them BDG, ua yau, BDG, tsis yog BDG yom, MG tua kiag yom, MG heev tshaj plaws li yom, them MG no yom. Ok, tam sim no lawv tus, heev tshaj plaws, lawv them no yom. Yog no laib kiag yim khiaum yom, heev tshaj plaws li na. Ob them no yom, tsis paub yog them twg them yeej li yom. Ok, lawv tos lawv ho tua tsis yeej los thiab tos lawv ho tua tsis qhaub, lawv tsis tuaj ib lub camp tuaj yom. Ib pliag kuv mam li rov qab cav ib daim rau yom, seb lawv puas tuaj ib lub camp tuaj puas heev npaum li cas yom. Ok, tam sim no lawv tab tom npuv tuaj lawm saib zoo cas. MG, tam sim no MG kuj tau piam thiab yom, MG kuj npuv rau yam tsis tau ntshaw leej twg li os. MG tuaj lawm, zoo cas xwb MG npuv, npuv, npuv tau tawg, tau tawg. Ok, MG kuj mus rau yam ib toj plaub kiag no, ib toj plaub kiag no. Ok, tam no lawv plaub leej tuaj ntawd tag nrho na. Ok, lawv tab tom npuv rau yam ze tshaj plaws li a. Lawv npuv nram qab tuaj yom. Ok, them BDG tab tom npuv nram qab tuaj yom, ho them MG tab tom tsis tau paub li yom. Them MG, them MG tab tom npuv no lawm cov pem os. Ok, tam no them MG yog no tab tom lawm pem no los lawm, saib zoo cas, tua zoo cas xwb tua. Koj mas tua lawm, pab ntshav tau tsis pab ntshav tua. Ok, tab tom tua npuv npuv. Ok, tam sim no MG muab BDG kaib vom zoo cas xwb, kaib vom lawm, txhob mus, txhob mus, txhob mus, txhob mus, koj mus yus koj tuag. Ok, nkawd ob leeg tuaj ib leeg a. Ua yog tau tawg kiag lauj. Au, ok, nws kav kiag a. Los ib leeg ntxiv lawm, zoo cas xwb tua. Ua yog ntog ib tug, ua yog tau tawg kiag lauj, tsis yog tau tawg tua kom xwb yom. Ok, BDG yog no kuj nyob nram no tos tua lawm cov pem thiab yom. Ok, ntog kiag yom. Ua yog MG, MG yog tab tom npuv lawm, zoo cas xwb ntog kiag ib tug lawm, tshuav ob leeg yom. Ok, tshuav ob leeg nram qab zoo cas xwb, kav kiag vog pab lawm. Ua heev tshaj plaws li ob them no yom. Heev tshaj plaws li, kav vog pab pheej yom. Ua yog ntog kiag yom. Tam no ces tshuav ob tog ob na, saib mus li cas yom. Tam no nkawd ob leeg no npuv los, ua yog zoo cas xwb ntog ib tug lawm. Zoo cas xwb, ua maub tij lawm, ua heev tshaj plaws li ob them no na. Ua yog tias leej twg nyiam pab kom like kom share kom tiv tam no thiab yom. Ok, tam no 3 tog 5 yom, lawv them MG no 10-0 tuaj yom, ho lawv them BDG no twb 5 yom. Ok, heev tshaj plaws li ob them no na. Tsis tau pom dua li, ob them heev tshaj plaws nyob hauv peb cov Hmoob yom. Ok, yog tias leej twg xav saib them heev tshaj no ces pab kom tiv tam no kuv yom. Ok, hnub no thib 25 tej zaum lawv tua yom, lawv tua. Ok, ob them no ob them heev tshaj plaws, saib them twg them yeej yom. Tej zaum them BDG yuav swb them MG no yom, them MG, them BDG, MG zoo li cas xwb, MG muaj ib tug nce mus nyob tim sab siab tshaj plaws yom, MG tab tom muaj ib tug nce mus nyob sab siab tua. Tau piam lawm, tau tsis tua, laj hlo yom. Ok, pab kiag qhov no lawm. Ok, tam sim no BDG tab tom tua tau lawm, zoo cas xwb, tua tau lawm, zoo cas xwb. Tsom qhov no, tsom qhov no, tsom qhov no. Ok, BDG kuj tsis tau saib nram qab yom, yog tias lawv tuaj nram qab BDG swb xwb xwb na yom. Ok, nkawd peb, lawv peb leeg nyob ke no na. Tsis paub yog heev li cas. Tam sim no MG tab tom kav vog ncig tab tom pab ntshav yom. Ok, heev tshaj plaws li ob them no na. Yog no kuj heev tshaj plaws thiab yom. Tsis tua lawm zoo cas xwb, nram qab tsis saib li yom, tsis saib nram qab, ua nyob saud. Tau tawg, tau tawg, tau tawg. Ok, them BDG yog no tab tom nyob saum no tua zoo cas xwb, tua mob heev lawm. Kav vog tau tua mob heev lawm, zoo cas xwb, ua yog ntog kiag ib tug lauj. Ok, ntog kiag ib tug, ua yog ntog kiag ib tug ntxiv lauj. Ok, Lawv theej no. Ua, cov theej twg li yom, kuv kuj tsis paub hais li yom. Ok, team BDG kuj nrog ob tug lawm, tshuav ob tau ob xwb yom. Ok, zoo cas xwb txawm nqis mus rau yam tsis tau piam koj tua. Ok, ua yog nrog kiag lauj. Ok, nrog kiag tus yom, tshuav ib tau, ua cas tshuav ob tau ob, lawv pab lawv txhaj npe yom. Ok, tua, tua, zoo cas xwb, a huam, a huam, a huam. Zoo cas xwb, tua, tau los mas, tua tau. Ok, tab tom npub luaj lam, los lawm, luaj lam, luaj lam, luaj lam. Ok, lawv no, cas kuv tsis pom tua ib lub li no. Ua, yog no tho dab no, ua, no kuj fiab kawg yom, no yom. Ok, no nkag hauv lawm, saib nkawd seb, ua, nkawd tab tom npub tuaj yom. Ok, tua, ua, zoo li cas xwb, mas tua kiag yom, ua, heev tshaj plaws li yom. Tus no kuv thaum ntej kuv xav tsis keej heev tshaj plaws li tus no yom. Ok, nyob nram qab, nyob nram qab. Ok, lawv team BDG tab tom npub tom sab xis tuaj yom. Ok, TNG tab tom nyob pem zos, zoo cas xwb tua tau hauv los mas, ua, yog nrog kiag lauj. Tam no plaub tau tsib yom, heev tshaj plaws yom. Lawv team NG no heev tshaj plaws, lawv team NG no. Ok, heev tshaj plaws lawv team NG no no. Mus saib, mus saib team twg team yeej no yom, ua, hais lus sab tas li thiab yom. Ok, heev tshaj plaws li ob team no. Tam sim no team BDG kuj poob piam thiab yom, kuj plaub tau tsib yom, yog tias team MG no tab tom nce ntxiv, yog tseem nce ntxiv ces tej zaum team BDG yuav tsis muaj noj yom. Ok, saib mus seb heev li cas. Ob team no, yog ob team no heev tshaj plaws yom, tab sis mas tej zaum yuav muab cov team heev tshaj no tuaj thiab yom. Ok, heev tshaj plaws na. Leej tau yam uas tsis ntshai leej twg li yom. Ok, team MG kuj muaj ib tug ob sab nrad los yom. Ok, lawv team BDG kuj tso AK, zoo cas xwb AK qhov los AK dab tsi cas tau mob tag npaum li os. Ua, kuv kuj tsis pom yom, cov AK dab tsi lauj, kuv tsis tau av tsis muaj xis li. Ok, tua, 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 zoo cas xwb, tua qhov no tua cas lawm, tua qhov no, tua qhov no tua cas lawm. Ok, BDG yog kuj tuaj npub yog lawm, tua, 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 tua qhov no lawm. Ok, nyob saum tsev, nyob saum tsev. Ua, yog tam sim no BDG nrog kiag tus yom. Ok, MG, MG, MG lawm lam tuaj lawm. Tsis yog, tsis yog, tsis yog, tsis yog, MG lawv team pem no xwb yom. Ok, BDG, BDG nrog ib tug lawm, zoo cas xwb, BDG ib tug tab tom kab ib vas pab lawm. Ok, tam sim no nkawd tab tom kab ib vas pab ntshav lawm. Ho MG tab tom nrog ib tug lawm. Ok, MG tab tom mas, team BDG ib tug lawm lam tuaj xa nws tau tawg tag li yom. Ok, tam sim no team MG zoo cas xwb, MG tua lawm, MG tua lawm. MG, MG, MG tshuav ob leeg na yom. Ok, tam sim no lawv BDG, zoo cas xwb, BDG, BDG, BDG tshuav peb leeg yom. Ua, yog tam sim no team MG tshuav, ua, tshuav ob tau ob, ua, yog kom pawv lawm, kom pawv lawm, zoo cas xwb, zoo cas xwb. Ua, lawv pab no ua heev dhau, kuv diam tau tas kuv tsis paub hais li yom, xyov yog lub npe twg lub npe twg yom, xyov hais tsis txawj tham tsis tau yom. Ok, heev tshaj plaws li ob team no. Os, mus pab lawm, zoo cas xwb nyob ntawm ntawd, tua, tua, ob leeg no, ua, yog nrog kiag tus lauj, BDG nrog ib tug lawm. Ok, tshuav kiag tus nyob nraum no xwb yom. Ho team MG, MG tshuav ob leeg yom. Ua, MG muaj peb leeg yom, tua, zoo cas xwb, tua, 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 zoo cas xwb, ua, yog tsis thaub kiag lauj, heev tiag tiag, tsis M no, tsis M los ces MG lauj, tsis heev tiag tiag yom, kuv tsis paub hais yom. Ua, heev tiag tiag ob team no yom. Ua, thaum ntej kuv nyuam qhuav saib xav tias team BDG ntshe yuav yeej yom, ua cas team MG no heev tag npaum li yom. Cuag npaum nkaus li lawv caum npua teb, lawv muab npua teb puav xwb, puav chua puav nas xwb yom. Ua, heev tiag tiag pab no. Yog tias leej twg tau saib tu siab heev na, ob team no, ob team heev tshaj plaws na, pab thiaj laus, cov Hmoob na heev tshaj plaws na ob team no. Ua, heev tiag tiag. Ok, tam sim no kuj tsib thaub lawm na. Ok, tam sim no MG lawv ib tug tab tom npub mus lawm, npub tau yam tsis ntshai leej twg li. Ok, MG lawv kuj muaj ua kaj no lawm, koj ua tsi no ua no yeej nplej tawm yeej tau tawm. Ok, nws tab tom teb nai lai os, tab sis mas kuv pom nws seem ntsees yom. Ok, tam sim no MG lawv, MG no tab tom nyob saum toj zoo cas xwb, tam no BDG lawv tab tom ok com, com dab tsi, com dab tsi, com dab tsi, com, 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 com. Ok, tam sim no lawv theej kuj npub cuag npub dab tsi tuaj thiab yom, npub cuag cov tsog tuaj yom. Tua zoo cas xwb ib teg kab ib voj heev tiag tiag yom. Tua zoo cas xwb, tua. BDG tab tom tua, tsis MG, ua, hais yuam kev tas li. MG tab tom tua, MG nkawd ob leeg npub BDG ib leeg. Tua zoo cas xwb, BDG nyob ntawm zos lawm zoo cas xwb. Ua, khiav lawm, khiav lawm, khiav lawm, khiav lawm. Ok, tam no lawv theej MG kuj nrog kiag ob leeg yom. Ua, yog nrog kiag, ua, yog BDG mas heev tshaj plaws li yom. BDG kuj rov qab ob los tua lawm MG lawm ib tug yom. Ua, heev tshaj plaws li ob team no. Ok, tsis paub yog team twg team yuav yeej yom ob team no. Yog tias leej twg xav paub ces soj qab mus saib, muaj neeg nram qab zoo cas xwb nrog kiag ib tug lawm, MG nrog ib tug lawm. Ok, tam no BDG lawv los kuj pom ib tug saum qaum tsev lawm, zoo cas xwb tawm qhov no lawm, zoo cas xwb. Tua com qhov no lawm, zoo cas xwb lawv plaub leeg lawm, lawv tsis ntshai yom. Ok, lawv plaub leeg nyob hauv no tag nrho yom. ໂອ້ຍ ໂຍ ດອກເກໂລ ຈັດໄປ BDG BDG ໂອເຄ BDG ກູເຕົ້າໂຈເລີຍເທ ໂອ້ໂຫ ຫັງຈະເປີເລີຍ ໂກອີຂຽວງົວນະ ໂອ້ໂຫ ຫັງຕິດເຕີຍະນ້ອຍ ໂອເຄ ໂກອີຂຽວງົວ ຫັງຈະເປີນະ ໂອ້ ຫັງຈະເປີ ພໍເລີຍເທເນາະ ຍະນ້ອຍເລີຍ ຈະຂຽວອີນ້ອຍ ໂກອອກຂຽວເນາະ ໂອ້ໂຫ ຫັງຈະເປີເທ ໂອເຄ ຍະນ້ອຍໄລ່ດາເມຈຈ້າ ໂອ້ໂຫ ກໍດາເມຈເນາະ ດາເມຈເປ້ຜາອອກຜາໂຕອຸດປັດກະຕຶງຕະໂຫຍ ຕານີ້ດາເມຈເຈ ອອກເປ້ຜາເຈເຮີ ໂອເຄ ຫັງຈະເປີນະ ຍະນ້ອຍໜຶ່ງບຸຕົວະ ຈຸງຈາເຊີ MG ຕົວເລີຍ MG ຕົວເລີຍ MG ດາກອັນບຸ ເຄີຍໄດ້ກູປະຕາຕົວເຮີ ໂອເຄ ແຕ່ຊິນອນ BDG ກູມວຍຕຸງເຈ ຍັງສອງເຈ ຍັງສອງເຈ ຢາວຊິຕົງໃຊ້ແລ້ວເຕືອ ໂອເຄ BDG ສາຍນອນ BDG ກູຊິຕົງປອນເຮີ MG MG ໄດ້ຕໍ່ໄປຕົວເຮົາຈະຕົວ ໂອເຄ ແຕ່ນອນ MG ປອນໜຶ່ງ ແຕ່ຊິວ່າເລີຍເທນ BDG ມາຕົງເລີຍ ຊິຕົງເຕີເລີຍ ເຕີຈະເທົ່າເຕີເຊີ ໂອເຄ ແລ້ວກູບຸໂດຍາຊິຕົງໃຊ້ຕຶ ຍັງສອງເຈ ຍັງຈະຕຶ ກໍຊິປອນລະ ໂອເຄ ຊິຍ່ອຍ ໃສ່ແຕ່ຍ່ອຍໜຶ່ງເນາະ ໂອເຄ ແຕ່ຊິນອນກູບຸຕົວ ໂຍ ໄດ້ບໍ່ໂຫຍ ໂອ້ ຫັງຈະເປີ ໂອເຄ ໂຍ ຈະຊິອັດຕົວ ເອົາ ໂອ້ຍ ໂຕ ໂຕ ຄືຕູໂລ ຫັງຈະເປີເນຍ ເລີຍເທນເນາະ ໂອ້ ສອຍ ໂຕ ໂຕ ເຢັນ ໂຕ ໂອ້ຍ ເຢັນເນາະ ໂຕ ໂຕ ເຢັນ ເລີຍຫັງຈະເປີ ໂຕ ໂຕ ແຕ່ຊິນອນ BDG ຂໍເອົາຫຼັງຊິ ໂຍ ຈະ ໂຍ ຈະຊື້ BDG ຕົວ ໜັກ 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 ໂຍ ຈະຊື້ ໂຕ ຄືຕູ ໂອ້ໂຫ MG ມາຕັນ ເຕະຕົກ ເຕະຕາຍ ໂອເຄ ຫັງຈະເປີ ໂອເຄເນາະ ໂອ້ໂຍ ໂຍ ຈະຊື້ ໂອ້ໂຍ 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 ໂຍ ຈະຊື້ ຕາຊິນອນເກ BDG ໂຊອີຫຼັງເດ້ BDG ກູຈັບໄປອອດການສົ່ງຄວາງ ໂຍ ຈະຊື້ ຈະຊິຕົວ ຈະຊິຕົວ ຕອນນັ້ນ BDG ໂຊອີໂຈຈະຊື້ ຕົວ ຕົວ ແຕ່ນອນຕະກີ້ ໂອ້ໂຍ ໂຈເທົ່າໂລ ໂອ້ໂຫ ເກນເນາະ ເກນສຸດທ້າຍ ໂອ້ ຫັງເຕະເຕະ ອອດເທນເນາະ ກູຊິໂຕປອດດ້ວຍ ກູໂຕເກນໂລຕານ້ອຍ ໂອ້ ເຂົາປອດອອດເທນ ອອດເທນ ຫັງຈະເປີເນາະ ໂອ້ ອອດເທນ ອອດເທນ ຫັງຈະເປີເນາະ ໄປຈຳມົງເນາະ ໂອເຄ ຫັງຈະເປີນະ ອອດເທນເນາະ ໂອ້ ກູໂຕເດ ຢໍ ຢໍ ເຢີເຕືອ ເຢີເຕືອໃຫ້ ໂອເຄ ອາຊິນອຍ ໂຈ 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 ໂຈເທົ່າແລ້ວນະ ໂອເຄ ແຕ່ນ້ອຍເຫຼືອກູມຶງເຍເຄີຍຢູ່ ຢາຄົງເຫຼືອເຟືອນໄດ້ ໂອເຄ ຢູ່ກໍຢູ່ເອົາໄປລູກບອນເຈໄດ້ ໂອເຄ ຊິເຈໄດ້ ເຕເຍໄດ້ ຊິກູສີເລຍ ເຍຫົກແກນໄດ້ ໂອເຄ ຕາຊິນອນເລີຍເທ MG MG ຕົວເລີຍ MG ຕົວເລີຍ BDG BDG ຕາຕອມບູ ຢາຊິຕົງໃຊ້ໄດ້ເທື່ອ BDG ໄດ້ບໍ່ ຊິຕົງໃຊ້ໄດ້ ໂອເຄ MG MG ກູຕົວລະຢາ ໂຕ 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 ໂອ້ຍ ເມື່ອໄລໂຕເຈ ລຸງຈາຊື້ ໂອ້ໂຫ ເປ້ລໍເລີຍ ເປ້ລໍເລີຍ ລຸງຈາຊື້ ໄກບອນຈີ ໂອເຄ ເລີຍເທນ BDG ກູ ໂຕຢາຊິຈະເປີ ໂອເຄ BDG ກູ ໂຕຢາຊິຈະເປີ BDG ໂອເຄ ໂຕ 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 ໂຍ ໂຕ ລຸງຈາຊື້ນະ ໂອເຄ BDG ຕາຕໍ່ໄມ້ຕູມາໂຕຊາຈະເປີ ຕົວ ຕົວ ລຸງຈາຊື້ ຕົວ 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 ຊິ ໂອເຄ ຕາຕໍ່ຕົວ ໂອ້ ຈະໄກບໍ່ ໂອເຄ ຍັງຢາຈະເປີ ໂອ້ ໂຍ ດອກເກໂລ ໂອເຄ MG ດອກເກຕົວ BDG ຊິຕົງດອກ BDG MG ຂໍເອົາຫຼັງໃຫ້ BDG ຊົບ ເຈົ້າເປ້ຫຼັງເດ ອີຫຼັງດອຍ ໂອເຄ ຕາຊິນອນ MG ໂຍ ຈະຊື້ MG MG ໃຊ້ MG ຕົວເລີຍ ໂອ້ໂຫ MG ເລີຍ ຂໍເອົາຫຼັງໃຫ້ ຊິຟ້ອງໃຊ້ MG ກັບເພື່ອນນ້ອຍ MG ເຂົາບໍ່ ເຂົາບໍ່ຢາກນອນ BDG ໂອ້ ຫັງຈະເປີ BDG ນະ ໂອເຄ ເຖິງວ່າແທງຈະເປີເດ້ ເຊີເຊີ ຫັງໝົດຈາເລີຍ ໂອເຄ ໂອ້ ໄກມາເລີຍ ໂຍ ຈະຊື້ BDG ຕົວ ໂອ້ໂຫ BDG ຕົວ MG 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 ຮອບໄປເລີຍ MG ເລີຍ ໂອ້ຍ MG ຕົວ ສີມືຕົວ ເຕົ້າ ກອບເປີເລີຍ ເຕົ້າເປີ ໂອ້ຍ ດອກເກຕູເລີຍ ສອງຕໍ່ເຊ ໂອ້ຍ MG ເສຍມືເປີເຊັນນ້ອຍ MG ໂອເຄ MG ກູບໍ່ຢາກຕົງໃຊ້ຕື່ MG ມາ ຊະ ຊະລິຊະເປີ ໂອເຄ BDG BDG ຍານະເນາະ ຕໍ່ MG ເຕີເປີເກມ MG ຕ້ອງເຕີເກຍເຊນ້ອຍ ໂອເຄ ຕາເນາະ ແຕ່ເນາະ ວົງບີເລີຍ MG ເລີຍ ໂອເຄ ເອົາ MG ຊ່ວຍຫຼັງເຮີຍ ໂອ້ ກູຈະກາເຊ MG ຕູຕູຕົວ ໂອເຄ ແຕ່ເນາະ MG ຊ່ວຍຫຼັງຕົ້ນກໍເອົາຫຼັງ ເຊງຫັງໝົດໃຈ ໂອເຄ ກໍເອົາຫຼັງກໍຊ່ວຍຫຼັງຊາ ໂອ້ ໂປໂຈປະນາໂຕ MG ເຊ MG ໂປໂອ້ຍໃຈ ໂອເຄ MG ກູ ໂປໂອ້ຍໃຈ ແຕ່ເນາະ ວົງຍ້ອນດັງເກີຍ ໂດຍຕົວເປຍນະ ໂອເຄ ໂອເຄ BDG BDG ລະຕໍ່ບູໂດຢາວ່າ Are you okay? Are you okay? BDG ລະຕໍ່ບູໂດຢາຄື Are you okay? ໂຕເຕີນະ ໂຕເຕີນະ MG MG ລະຕໍ່ໂຕເຕົ້າໂຫ ມີຢາຊື້ ໂອ້ໂຍ ເຫັນກໍເນາະ ຕົວ ຕົວ ໂອ້ໂຍ ໂຍ ຈະຊື້ ໂອ້ໂຍ BDG ຍັງເກຍເຊນະ ໂອ້ໂຫ ຫັງຈະເປີ BDG ໂອເຄ ໂຈ Chau chau thau, tab sis mas thaum kawg BDG tseem yeej thiab yom, vim tias MG tuag ntej, MG maj npum, MG tuag ntej yom. Ok, li ntawd xwb mam li sib ntsib dua yom. Yog tias nej xav saib no ces pab kom like, kom share, kom tiv tam rau kuv tshooj no thiab, mam li sib ntsib dua rau lwm clip no.